Siak ti hanghanguninna nga ipagkapitan. Talaga nga ipagkapitanko. Kita man ti kinalalaingna, babaynata. Pinagkakapitan, Part 2. Tatay, pakapitanko suna, kita man ti lalaingna. Yung mga isagsagana, dahil nga tungtungan ita, bali maakitko ni Kapitan. Kapitan, danakon. Di lang nga mas asya natang ba kumari nga bastos. Dati bagko pay ko talagang ginatangko ken gatchalian dato. Apo! Kitam ko laog. Puro lang makasangit, Kapitan, dati bagko. Ni kitam ko talaga nga ikastam na bastos ko talagang ni, diak pay kida malulukatan. Kitam na. Siyempre, nung makasingirat kita mo talas ni Kapitan, ha? Kapitan! Ako, pag-urayan naman ata nga kumari ko. Talagang bastos data. Kapapa. Hindi nagpwede susukol ni. Kapitan! Kapitan! Apo, Diyos ko, Kapitan, nagdi kagaya ni. May kati, Kapitan, tagturaw ta man ni. Ano problema mo, kumare? Ata, ata, tagagtayan nyo, ang babay na, ata nagpagpabalay na. Sino ang pagpabalay? Ay, tabangit pa ni. Apo, Diyos ko, nagpuspulista na rin. Apay nga, meron na ti kuwan, nakautang maningatan. Adu, nangala ti galba. Among ti galba, so, nangala ti galba, so, agin lalaing ako. So, kung ano mabayadan nga dalos ko. Makatawon, kung ano man magsibalay ako, eh. Di tinayabak ta tayo, eh. Iso, ay. Datang ni sumungsungad gaya mo, eh. Iso. Tinayabak ta tayo kini kagawad nga kwatay. Di pagada nga ta problema mo kano mata. Ano ba ka Bigat-bigat, kumare. Pakapitan ka, kumare. Talaga nga. Naarak na, nakita ko, iso mo, kumare. Ang ako na talaga. Awan, danak, kumare. Ay, yes, kung nabaglag ka, kumare. Ay, kung kumare. So, bakit na yung ginatang ko yung gatchalian dati? Yung yaman, diba? Kita mo, may gatang ko. Yun ang makasingir ka talaga. In order ko ni Louie dito. Ano pagtungtungan tayo na utang? Bagno utang. Ay, ay, utang na. Kapitana. Apay nga dali ka agbayad utang mo man. Ay, apo, Kapitana, immayak ta kayatko ti umay agbayad. Iburlusik dagiti nga parparitoton umay nak mati kapya. Kababain ti barangay tayo nga madamdaman na nga ti agututang ti barangay tayo. Apo, Diyos ko. Kapitana, awan electric fan nyo dito, yung Awan opisina ta nyo. Naperdi amin ti bagyo. Anya mo, anya mo. Hampay nga nakagatang ti kuan. Kita ti madama tayo natin ipagpatrabaho ti kuan ni barangay hall. Nagpintas mo ti barangay hall, yung ano, Kapitana? Talaga na, ito kapintasan nga barangay hall na ito. Anak namin nga taga dito, ikit may ibotos kanton maminsan, agkuan, ag-transfer na. Ay, transfer kanto dito. Ang alam nga taga dito, kababain ka, kumare. Dayo lang ito ata. Iso. Naikamang na kanya, oh. Di ka na mabain ni Kapitan to ni. Diyos ko, bayadan natin yung utang mo ni. Nagtakil kaya ti utang mo nga ibagbaga. Antik mo ni Kapitan, angkil ko ni Kapitan. Well, I mean, try ko pa lalaki ko niya. Dati Wen, mare, iso nga may nakikita ko, ano pa iti dati kakaapan na sika. Ito nga, oh, kasi ang iba dati nagbayad ka, nagbayad ka to. Agbayadak itan a, mare. Diyos ko. Mano ka di bayadak, mare? Ito, mare, ito talaga nga matulis sa di in-order ko nga Louis Vuitton. Mare, naku, doon dati lamisaan. Tumakbo na. Manutang ko, mare. 140,000, mare. Kitang kalista amin nakatugtog gaya. 140,000? Ay, sige. Adu mo kwarta ka pa, mare. Bali kami, deti yan ti pangamin, mare. Deti cheque, mabalin cheque lang tan, mare, nga ito. Basta nga talbo. Kasi deti cheque kami, mare, dito. Manutang ko 140? 140. Kung kami natagibarianan, mare, bali ko ako, 206,000. Okay. Kaspan na ti kapiak ni Ken ka, ah. 206,000. Kasta ati, mad nga tungtungan, agbayad nga dagus ti utang no maipakapitan. Ala, thank you. Agpabulod kanto man, agpautang kanto man, mare, ah. Uy, mare, no, dahil may pautang ko pa, eh. Kita, baka no isto mo lang 206,000, 206. Na, no, ana. Oh, ako, nagsipit kami sa kumain. Pasensya kayo, hindi ko. Uy, mare. Hindi ko dapat may sa kapitan. Imbutangna manen. Adda inyusak ate ta imbabainnak ti Gmail. Ala. Apay nga imbabainmo met gayam nga. Mano kadi ti danyosna, mare? Uray kua lang, kumare, paggatangko lang ti tuyo, paggatang ti itlog. Ay, makappia nga paggatang ti pangmigat. Talaka la nga tungtungan dayta, mare. Iti maysa, Emma, ket 5,000 kano. Sinikatnaka ba? Haan, haan, Kapitana. Tinironak idi, kumare, ah. Ay, tinironaka. Ay, mano nga ti danyos, kumare? Ania ti danyos? Bahala kay tungtong dita, no mano danyos. Nakuentagmo lagi. Basta magbigat ta paggatang ti kuan, tuyo kada Dayta, nagbilangta. Mare, paggatang lang ti tuyo dayta 1,000, ah. Daytoy pannakaibabainmo, haan met nga bayad daytoy, ah. Ikkanka lattan iti 5,000 tapno ti kasta nga agsardeng ti kinakararagmo, wen? O, di bali 6,000 daytan, mare. Tapno rabii, birthday sadiay balasangmo, mare, nga nagkumarianta. Itedmonto daytoy 3,000. Itedmonto daytoy 3,000. Mano amin daytan, mare? Apay, apan ta birthday? Pa-birthday? Ay, umay, apantanto, Kapitana. Umaykanto latta, Kapitana. Ay, daytoy itedko kaniam damdama. Pasalubong ko. Ita ngarud, mare, adda pay met nabati nga 5,000 ko. Kukuam manen daydiay 2,000 ta pag, adi sukat idi mayka nagsingir iti pautang nga awan ti nasingirmo, panggasolinam di 2,000. Yaman. Ken agap-apuraak gamin, mare, ta agpapaobraak gamin, di ba? Awan la kaniami, mare. Kapitana, Kapitana, ta pangpainom dagiti tantanod ko, awan la ti maitedko. At ibatik latta daytoy kuan, Kapitana, daytoy 1,000 ta pagmeriendayonto latta. Ala, kurang kano 1,000. Nagdakkel sueldo ni lakaymo, Kapitana. 27 ti tauhak nga tanod. 27 da. Iti mo pang amin latta. Napaatyan amin, Kapitana. Dayta ngarud ti pangmerienda. Awan tayo na 500 up to 3,000. Ket mare, alak daytoy wallet ko, ta baka no umakar. Baka no pinagyannaaka, mare. Makababalinka pay mangted ditoy ti Ate, atan, siyempre, damo ti pagyamanak kaniam ko. Umaynakami sina. Mare, kastoy ngarud, ah. Talaga nga ammo nga ako, ah, nga Kapitana. Makabayad daytoy ko, kumare. Nagpudot kami ti opisina. Kasano nga aginomkay no rabii, eh? Ay, wen, mare, anay papulutanmo nga? Aglutonak ti kua, ti Ana, dian ko ngarud ti agpakada. Ay, ko, agyamanak ta, immayka ti kuana ni kumare, simmangoka ti pinagpakapitanna kaniak. Mare, kasta kiddawmo nga itedko kenka daytoy bag, ana. Nagpintas daytoy, immutik daytoy nga bag ni. Mabalin nga ibitinmo ta abagam nga killo, wenno isabitmo ta sipom nga singkon. Ngem alaek daytoy, mare, ah, tapno iti kasta nga iti, adda pay lang ti pagpasueldo. Ket agpasueldoak pay ni Malimin.